Assalamu alaikum. Tóile aijja añára saiyum de RCPR de zibá uggwá niki Mastor Dil Muhammod to, te fura 13 lak Rohingya community torfóttu zin dhoóñr dhoóñr ulama ekram ókkol asé, ar mastor ókkol asé, te ítara uggwá zibá RCPR hoiyóre organization goijjé. Tóile híbar babote añára aijja kessú añára somazor public ze niki manúic asé, izzotdar manúic ókkol, murubbi ókkol, ítarar torfóttu kessú fusár ókkol gorí, fusár battara goríyo. Toi ar onorá yó añár fúañti asó buli acá gorí. Tóile añár foila cúrur question óiye de, Dil Muhammod to de yó uggwá honnúa, yó uggwár ham ki, yó uggwá ki goré? Yíanor babote one kessú explanation diba buli acá gorí. Tóile báiyor foila cúrur sual óilde Mastor Dil Muhammod hoóde íba honnúa. Aññí zudi baiththát juab di saidde ói tákile onoráre, zibá niki RCPR buli hoiyóre organization uggwá asé, organizationor chairmanor nam óilde Mastor Dil Muhammod. Aró zudi buzá fam goríyaré hoitó saidde ói tákile Mastor Dil Muhammod hoóde íba uggwá Rohingya manúic, zibáye niki Rohingyar cántilla buli hoiyóre kúbi mehénnot ókkol gorér. Ze mehénnot niki yar age maincé nógoré, honíkiye nógoré, óitoba dhore nógoré, óitoba fuñzá bodde, hétolla dase nógoré. Ehón dase zibá niki Mastor Dil Muhammod buli hoiyóre RCPR or chairman boinné, híbaye dhororé dhor nosai, familyre family nosai, nizoré nize nosai, aró dase hammín gorédde only nizor community lla buli hoiyóre. Ar zibá niki RCPR organization asé, híba cúde nam diyé dé Mastor Dil Muhammodor buli hoiyóre no. Híba baindé dé fura Rohingya community lla. Zibá niki RCPR organization asé, fura Rohingya lla dase, fottí cómoi, anytime, doroza dase kúla asé. Onorá endilla nobuijjó, cúde íba Mastor Dil Muhammodor organization falla, yían nobuijjó. RCPR hoóde yíanor modde Rohingya beggún golai asé. Hétolla buli híba ekzonor no, híba fura Rohingya community. Dui lombor sual óiye de, Mastor Dil Muhammod hoóde yó uggwáye Rohingyar nojuwan ókkolore, zibá uggwá niki AA hoiyóre Arakan Army terrorist asé, yó uggwáre der buli hoór, yíanor babote onottú kenícca explanation sai. Héndilla zudi youngster ókkol, hoicca fuain ókkol Mog baire dedde ói tákile RCPR or mazé dhoóñr dhoóñr mastor ókkol, moloi ókkol golai asé. Zudi héndilla dedde ói tákile hítarattú hámaka zana foribó hénno. Hítara e foijjonto yían loon no fade hétolla RCPR loiyaré, RCPR or mazé ehón hítara golai asé de. Ze manúiccúaye niki koumolla buliyaré nizor safety nosar, cúde koumolla buliyaré. Ar ekkán mozar bicóy óilde, íba ekkán organizationor nam diyé de Peace and Repatriation buli hoiyaré. Cántilla do repatriation ói faribólla. Yíanor mazé onorá keéngorí buzó de, kemfottú asé Mog bagiré manúic dedde hénnan. Añáttu asé totally yían biccác nolage. Zudi añárar koumor bútore uggwá organization zudi matá diyaré uiththó saádde ói tákile, dhoilla bodhoilla maincé dase criticize ókkol goré. Criticize nogoríyaré onorá ehón ziddúr óiye, híyattu aró dase develop goríbolla kucíc goró. Zudi añára kucíc goijjí de ói tákile, ziyán añára sair, yían dase añára faiyum. Ar Jonnot báiyor explanation fúniyóre dil foijjonto ki óigiyoi, kúci óigiyoi, te acá gorí onorá beggúnottú Jonnot báiyor explanation fúniyóre gom lagibó de hénna. Jonnot bái, cúkuriya beca beci, one ze añárar dil mon kúci óde héndilla gorí explanation diyó de híyanolla buli óre. Onor tin zin sual goijjílam, hínor beci extraordinary, fantastic gorí óre one añáráre juab diyó. Onoreyó cúkuriya, ar ekkán opportunity diyó de Mastor Dil Muhammod hoóde híbar forisoy dibolla. Arek nombor sual óilde ze, one kemfor mazé cúndor gorí táki faron né, ar táki faron de ói tákile iín hás zoriya one cúndor gorí óre kemfor mazé táki faron bála lage né? Hás gorí óre RCPR olla buli añí beca beci dua gorí, cúkuriya adai gorí. RCPR or duara aijja añára kemfor mazé ai nirafottár sáte táki farir. 8 bosór foijjonto kessú añára toklif faiyí. Hér main jinis kessú hoi bosór añára beci dukko faiyí. Yar fore zaiyóre manúic ek kemfottú ek kemfot zai no fari, ai no fari, ada gorí no fari, mobail berai no fari, eskul zai no fari, eskul fuaindor fona forai no fari, nize daktori gorí kessú gorí no fari. Nizor hát táke nizor mobail loiyóre nize bair ói no fari. Ehón alhamdulillah free bábe fura kemfor mazé añára movement gorí fari, lorasori gorí. RCPR or duara añára fura kemfor mazé ehón cántir sáte añára peace loiyóre táki fari. Ottu fusár gorí fari na ze? Incállah. Solve fariba. Ji, tóile añár sual óilde ze, zibá uggwá niki RCPR or Mastor Dil Muhammod hoór, yó uggwáye zin ham gorér, hín ki Rohingya community r faida gorér bála lage ze onottú, naki héndilla no lage ze? Ji, aró biccác gorí de, alhamdulillah, sámne añára decór mazé, añára nizor right loi, hók loi, safety loi, añárar dec faibolla buli repatriation ói faijjum de, yián añáttu biccác gorí de. Añí zeddúr leila goijjí hoódde ér bútore ki íba nizor lá gorér náki tamam Rohingya salila beggúnor faida lá gorér hoódde yián añí zeddúr leila goijjí. Motamuti íbaye añára salila Rohingyar cántilla, amonolla, nizor dec, nizor bafdadar hoborostán, nizor dase, añárar dase rait faibálla, nizor ottón faibálla, añárattu baf, ma, bái, bondú zodún hóti luksán óiye, inor bodola faibálla. Añárar decor mazé añára zaiyére, añárar dase, yián ekkán dase añára dec boni faribálla, héndilla ekkán kucíc gorédde, mehénnot gorédde, yiánoré añí ki faiyí? Añí buzí faijjí. Ar Rohingya community mazé RCPR de Mastor Dil Muhammad hoór, te hítarar babute bála de bura one ki buijjón, yián ki niccé añáráre zanai dibo beci bála óibo. Kemfor murubbi loiyóre, hátot loiyóre ze Mastor Dil Muhammad hoó de manúice ze cánti amon nan kemfot ainné, ibá e hamman cúru goríloti, añára ze cántigan faiyí, añára e 8 bosóror mazé e cántigan no fari, cánti faifá añára age gúm zai no faijjílam. Hé zagar mazé Mastor Dil Muhammad hoó de ibá aiyonor fore añár murubbi basi basi kemfottún boro boro elomdar muhaddes ókkolore hátot loiyóre ze hamman cúru goijjé Bangladecor refuji kemfor mazé, yiánor sombonde añí eddúr foijjonto cánti faiyí de, eddúr foijjonto cánti faiyí de, muúmikká dini óite, duniyabi óite, elomdaror alokito muúntu diyóre, añára cóthik elom, cóthik ekkán nisiniti loiyóre Arkanore azad gorí foijjonto, eddúr foijjonto añárattún, heddúr foijjonto dilor mazé ek mina noiyóre añára ehón góror doroza kúla rakí gúm zaidde. Alhamdulillah, cúkuriya. E hotágan onora buzí sinti loiyóre aijja kemfor mazé age hálot hondilla accíl de, ehón hálot hondilla de, yián zani fariyóre onora ettefaki ettehadot aibálla buliyóre onorar hañsé beci abedon tákibo báiyain. Báiyain, onorar hañsé añí hát zor gorí sair, e ziníccán buzíbolla cesta goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. About RCPR and Mastor Dil Muhammad. What exactly, what they are doing for the community? Let's get started and stay connected with us.